laverite. Ki finn gard mo ena pou res fini. Ki ena legacy la? What? Bon, pa kone. Ki ena touzour la? Ah, ok. Mwa, mo refize, mo gagn XP. Mons. Mo bizin lapes. Dakor. Lapes, wey. Lapes, lapes, servi shotgun, sa, eh. Ah bon, sa, se normal. Ey, to vreman cool. Wey, wey, wey. Oh, oh, oh. Pa de kouy, mwa. Mwa, mo kone. Mo ena pli boukou panie ki twa ek Romain. Mo bizin pran dibwa. Mo bien retourne, mo gagn mwa. Mo teste sa enn kou, fer kouma. Te mo refer mo gap la. Mo invinsib. Ah, wey, atann, atann. Mo pa fou, mo vinn enn ta fwa. Pa ti ena sa. Koray. Swa mo fou, swa mo pa fou. Kouma mo konn mo vinn la, pa ti ena koray yer. va dir mo'nn trouv li. Ki to finn dir la, kifer to'nn kite, mo ti pe spam twa. Atann. Mon Dieu. To frer mo ankor. Twa, mo kot twa la? Ezekiel? Twa, mo pe tann li koze? Pa gagn problem? Extra. Wey, li fou, mo frer. E to sir kan li ne, pa'nn rat zanfan par expre? What? Mo si enn kanape sa mwa, mo bizin vinn fer blabla ankor. Atann, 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 atann. Ki'nn arive? Oh non, oh non. Yes! Chef, mwa. Tenez, mo kontign fer mo kat, mo kontign fer 90 normal. Ta. Ki'nn arive la? Ah. Mo ena gagn pwason. Ziska mo koze. Petet enn kouma rar ete pou kapav gagn fizi la, enn zafer kouma. Se enn pwason. Kan mo koz fizi, mo lapes, kan mo koz fizi, se kel mo gagn fizi? Yes! 14 000 XP. 14 000 XP ranpli de kare. Mo bizin ekout Romain. Mo bizin ekout Romain, mo pe dir. Edishta. Mari bon. Wi, we, kar, Kora. Bizin touy enn dimoun, Kora. An kler, 33 dega, 33, 100, 100, trwa kou, 99, 99, 3, 3, 9. Dakor. Si mo bizin met enn dimoun trwa bal, apre avoy enn kann lor li, mo touy li. Kan mo gagn kas. Enn, de, enn, de. Non, Gilo. Ale, la li lom, vous êtes Willy. Non, li mor? Non. Enn, de, trwa, kat. Li ankor de bal. Dernie bal, pi ti va met enn tet. Ok. Normalman, kout pios mor. Ena trwa noob. Merde, mo ti konn sa. Non! Merde, mon con. Ede. Non, merde, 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 merde. Non, oui. De bal dan latet, oui, oui, non. Oui. Tann. Non, de bal dan latet, oui, non. Non. Ouais, de bal dan latet, pa touye. Yes. Koze? Mo ti enn dimoun enn kann la, zafer lakav, sa mem ki dernie difficult la, la. Oh, AFK, mersi, pitie, pa mor. What? Non. Non! Kwa? Kifer? Mwa kone. Pistole. Oh yes, enn kof. Mo ouver enn kof la, mo gagn 4000 XP mwa. lisien demin la. Parski si pa lisien, lisien la fini. Alor. Mo bizin touy dimoun, se tou. Ankor. Hey! Ena dimoun ki mem pa get mwa. Me kouma fer mesaz? Kouma fer mesaz? Kouma ta? Kouma, mo pa kone lor WhatsApp. Kouma ena avoy mesaz? Ki akoz so kouzin so gagn wifi ta? Mo kone ta, so kouzin res la osi. Parey mwa Jamaik. Kouzin, pa bizin kot kouzin. Oh, mo ti manke fer vit la. Ah. Mo konpran beg la. Mo pa, non, mo pena. Malerezman. Mo bliye ki mo defi ti ete. Wi, mo bizin enn kof rar, sa mem mo bizin. Hein? Enn baton an or, sa? Wi, enn baton an or. Midas inn pas la. Oh, Luciole! E sa nouvo bouton reset la. Mo reset mari vit aster gras a sa. Alo? Mo krwar inn bug. Ah, kote mi retourn dan so la? Oh, la, dan sa lakaz la. Mwa, ti kone. Atann, mo rann li, li vinn fizi. Oh. Wi, plito mo gagn ponp. J'améliore beaucoup de choses. Ouh, enn defi inn monte pou mwa la. Ta vre, 1000 XP extra tigit sa, ta. 1400 extra tigit sa. Wait, hein. Ah, ba, mo sove mwa la. Li krwar li pe kanpe, hein? Manz mo Luciole. Putain, mo rate net sa. Ale, vinn la. Bro. Mo pe lag. Eh merde. 14 000 XP gratuit, atann. Hein, 14 000 XP gratuit. Non, mo pa ankor. Leres, se bann defi difisil. Nou de dernie mem zafer, hein. Mwa, mo gaspiy enn Luciole la. Ah, mo ti krwar kapav naze, bwar touzour. Mo mem pa kone mo retrouv ar zame. Ah, ok. To fer lopad la ki? Mo get pou portab ta. Sa se spesialman ki mo pa kontan sa Discord. Mo ti anvi build, mo dir non. Hey, Dad. Si mo ti konsantre bien lontan, mo pa ti mour la. Autorité, autorité, j'ai mis autorité. Autorité. Ale, sov lemond la ki. E ba lekouy, frer. Ayo. Sofer de bis remersie 28 lor 50. Mwa ameliore fizi, mo bizin ameliore enn ta fizi. Mo bizin ameliore senk fizi. Alor, mo al laba. Mo pran senk fizi, mo pran boukou materyel, mo pran laros. Ek lazonn pa lwin la. Kras tou sa bann ros la, sa bann bato la, mo gagn senk ro metal, tigit, non, pa pou metal, non! Non, non, non. Mo finn arive. Get ki sa pe dir. Get ki sa pe dir, ha. Misie pa ouver bil sanse, hein. Eh, ta, Jay, sa li ki ouver bil. Ok, plis ki trwa ameliorasion pou fer sa video. E merd, mo mank metal. parey. Enn sel, mo bizin enn sel. Mo repar 55. Ayo, mo bizin servi kit, mo oblize servi kit. Oh, lot. Oh. Bon, spesial. Ankor. Mo pa fer avek li. lor mwa la la. Aimbot, ki to koze ta? Bon, la, la, la. Ou, Ayo, teknik to pe fer mwa sa, sa. Ale, hein, get sa. Voilà, kas tou, hein. Eh merde. Anba la, eh? Kot? Mo bizin al lot, mo bizin al fight la, mo bizin al depre. Mo kone mo zame bouze. Non, non. Where's my run go special? Be, rod enn kou, mo rod pies. Mo trouve. Ouais. Ouais. Enn pies mov, hein, premie pies, enn mov. La, danse la, to. Mo fer la. Plito ki sa danse vilin, se pa ki blabla, astronaut ankor la, la. Mo vomi kan mo ekout sa. Me selman kan mo gagn li, mo pou dans li. La. Oh merd, kot ennmi. Me nou al kanmem. Me kouma to fer Romain avoy bann foto la, ta? Kan to tir foto lor sa kont la, li pa lor kont Romain, li pa lor Romain PS4, sa, hein. Koz pli bien lot kou. Oh. Wey, Yesifa vinn pran li, Yesifa vinn pran li. Pa touy li, pa touy li, non. Pe sove? Li ti pe sove. Mo krwar. Pran li an premie. E, li pe touy mwa. Putain, li touy nou, li, ta. Nou les li pran bann pies la trankil, li, li touy nou. Mo revini la, mwa. Non, non, non e non. Mo mor la. Yes. Bon, mo rod deziem pies. Mo anvi palie 55 la, mwa. Deziem ti laba mem. Enn ver. Exakteman kot mo pwin. Trwaziem laba mem, tay! Trwa pies mem plas. Ah, omwin enn sorti. Ah, enn sorti dan lakaz. Se fini, hein, mo ta sorti la, la. Dir mwa kan to pare, mo ta sorti la. Sa sorti. Be, kot mo met mo pwin la, gete. Lazans la fini pran, korek. Oh la sa, ok. Mo rapel kot pies mov la. Pies mov la, la. Ok. Bon, pies mov la, kouma pwinte pies mov la. Ki to pran? De pies ver net deor bout map la, swa pies mov la? Dakor. Wi, samem. What? Samem, mo ti krwar ena de pies mov. Ena enn stimmy. Trwa pies, nou gagn trwa pies mov la. Wi. Stimmy. Stimmy ena enn pies mov avek enn pies ver. Savedir kan nou finn fer de pies ver lao la, nou al stimmy laba. Oh, kot sa? Fer top la, fer top la. Ayo. Ti fer enn glitch la. Bon, kot nou ale? Kot lazonn ete? Anou? Ok, la, la, la. Apre nou al lao lor montagn, ena enn pies mov. Isi ena enn pies mov. Wa, get pies mov la, la. Dan sa ti lakaz la, enn pies ver. Pwain 55. Eh, vremem pwain 55 la, pa enn fos sa. Get enn kou. Non, mwa, mwa, mwa. Gete ta, gete to lekran. Ah, se enn bug, mo gagn bug la ankor enn fwa. Bon, se deryer lot defi ki mo fer. Noob! Noob, noob, noob. Fer enn kare, fer enn kare, fer enn kare. Kraz sa ros la. Atann, atann, mo bizin pran mwa isi. Ena ankor ta. Kouma sa la? Bon, nou kit, nou kontign pran pies la. La ena de. Atann, mo kapav fer enn glitch met de pwin. E nou fer sa mem tan, mo va montre li la. Non, ale, kite. Ale, tone, nou fer bann defi, ale, kite defi, defi la, kite. Ale. I have great news for you. Drop a like in the next 5 seconds and I'll teach you the brand new XP glitch in Season 3. Ah ouais, mo arive pa 50, 54, 55. Ale. Kite. Ah ouais, ouais. Pankor. Tay, mo nivo 30. Mo ti kone ou enn nou, me a se pwin la, se a. Bon, fasilite. Ah, mo trouve reine des noobs. Ale, apre sa. De ki nivo mo ete? Mwa fer nanye, mwa zis ede met li. Bon, mo XP bien. Fini. Mo pli boukou nivo ki Romain. Yes. Ki nivo? Ah, bon, mo va fer enn ti soz, enn ti, ah, se pa ki zafer ankor. Mo va gagn de pies ti nivo, la mo kapav mete. Ba, kouma to pou al fer sa zafer ek mwa, mo gagn manz spaghetti, mo gagn fin. Target not yet located. What the? Mo roule. Target located. Drop the atlas on the target when you're ready. Tro for. Non, mo fouti. Alor, ble li pou mete deor. Nice work. Add blue glow to the Atlas. Open mission control when you're ready to begin. Non. Mwa, mo ena fer. Ah. Mo zet li, mo nepli ena aster. That's enough blue glow. You got this, Commander. Stand and fight. Push. Enemy down. Mo gard form, di mwa, gard form, trankil. Ti kapav touy la level 3. Ouais, ouais, ouais. Bon, eh, mo pe fer enn spaghetti, mwa, mo revini. 30 seconds left to go. Nicely done, Commander. Alo? To lot kont la ki? To lot kont la? To lot kont la? To les lemond la. Bondie, e. To dan Sove Lemond lor kont Romain, to pe zwe la, wi ou non? Ay, fo mo random match la. Mo random match la. Se mwa, to san konpran sa. Mo kapav rantre. To prive akoz sa mo ti rantre. Ale. Mo ava aste enn skin. Mo ava aste enn skin. Mo pe aste Mekano. To kapav gete, hein, lor mo live, kouma to trouv mo koumanse. Ouh, sak a dwat, ouh, yes. Yes. Mwa, mo gagn Mekano. Mekano, pa ki zafer ankor la. Bien, bien, mwa. Hein, mo revinn sov lemond, sa ki mo fer? Dan 5 minit. Hey. Fini? To pa kapav invit mwa dan match la mem? Ta noob. Tata, kouyon kom tata. Mo vinn ed twa la. Tini, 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 seki mo arive la. Mo vinn ed twa la, Chita. Spaghetti la ti bon, to trouve. Delis. Mo dan sarzman la, mo vini la. To go. Mo arive, mo arive, vini twa. Kot to ete, to la. Mo vini. Konstrir, konstrir, bann la pe atake. Nicely done, Commander. Yes, sa li la. Trouve? Sor mwa sa. Sor mwa sa, mo la. Mo vinn atann, mo vinn atann. Get mo gagn konstriksion la. Eski mo gagn mem konstriksion? Eko, eko. Eko. Eh, mo gagn konstriksion nivo 3. E se, nou ariv lor so, rwa de la tanpet. Tini bien, mo'nn lager rwa de la tanpet la, enn kou avek enn dimoun la. Ay. Tir mizik la. Mo kas klo, atann mwa, hein. Kot sa? Mo ti, ba, azout dimoun ta. To admin ki to koze ta. Ou admin, aret koz ninport ta. Ale azout dimoun. Mo pa bizin met twa admin, to deza admin. E, zordi demin. Depi taler la, to admin. Depi lot fwa la, li nou kre zafer la. Korek. Mo vinn la. Eh, mo vinn la. Ki ena fer? Mwa, mo rod bann fizi ti nivo. Target located. Drop the Atlas on the target when you're ready. Nice work. Add Blue Glow to the Atlas. Open mission control when you're ready to begin. Kouma zanimo? Tu veux te defi? Eh, to kone ta, enn dernie match pou fini, apre mwa se pios sa pou twa, to kone? Se normal, mo ti pe fer ou defi sov lemond. Ki ti arive, ki ti arive, explike. Me bon, se mo ti pe atann lagame, mo pa, ha, mo avoy ou remet an show, plugin gagn problem. Bon, ben, Romain is back. Eh, parey ti arive pou mwa lot fwa la. Ta Romain, mo fer, frer, mo pran mo lamwatie lazourne, ta, mo fer twa enn defi. Mo dir ariv paye 52, mo dir la fer zame, Romain pa ariv paye 53. Ta, mo ti pe gagn love, Romain, Romain, wey, nou gagn ta pies, nou gagn ta pies mov pou twa. Mo dir, ha, mo teste sa tou, mo teste pies la avan, mo retourn mo kont, mo retourn. Bon, kouma to gagn nivo 8? Mwa? Eh, Romain, mo ena 1375 V-Bucks. Mo pran bann pies la pou twa, hein. Eh, apre, ou ti pe plengne, yo pa kapav remersie bot, tousala. Akoz ou pa remersie bot. Mwa, mo bizin remersie tou. Mo dir, eh, mo ti krwar Fortnite ki gagn problem, me ta gete, ta konekte ar koumsa. Thanks again for your help. See you soon. Mo pe dir, se dan latet, ayo, go pe Alexis la, mo krwar pou zwe FIFA la. Bon ben, bon ben, vini, nou zwe soz, hein. Nou zwe, atann, atann. Nou ankor bann pies X-Fela Gaming. Hein? Ki ena Romain? Wey. Non, to bizin fer ankor enn match an konstrikter. Mo fer enn, de, trwa san zonbi an mitrayet avek so konstrikter, mo fer de lor trwa. Non, ayo, Marlène. Romain, to mo res de, be, to kapav fer enn pou to gagn 800 V-Bucks. Wey. Bon, alor, Romain, sa vedir yer aswar kan nou ti dwat, hein, la nou ti finn bloke. Eh, Romain, mo'nn fer top 1 solo. Non. Eh non, Romain, to'nn get video la. To'nn get sa lisien ki vinn kat ti corner. Li pran mo kart, li sove, li al lot bout map. Ta Gaming, vini, vini, mo parti piblik la. Wey. Eh, Ezekiel, se zis match solo la, to al kat ti corner. Mo touy enn ta dimoun. Mo gagn ponp la pou ek kart la, ek lans grenad la. Piti la vini, pran lans grenad la ek mo kart. sove al lot kote map. Mo'nn touy li. Ouais, Zainab, je vois. Ke sa ki mo pe ezite la. Ayo, pa dir mwa sa, ay. Mo vilin frenn fer enn lekip, ena dimoun aster pe rant dan so vilin lekip. Romain, esey devine konbien mo ena. Romain, esey devine konbien mo ena. Non, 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 25 mwins 75. To trouve, to trouve, to trouve. Me met li gaming. Nou rant dan match. Ezekiel, mo aste. Rejoins-nous, nou pou kite la, nou pran XP la. Ouais. Atann, ben, ouais, Romain, Romain, mo refer trik la. Mo aste enn zafer, mo aste enn zafer, mo revann li, mo regagn V-Bucks. 1375. Non, mo pa aste pwa Sky. Pa aste pwa Sky. Romain, to pe get mo live, to get mwa aste zafer la. Atann, Romain, game pa ti fer ta 14 000 XP gratwi la, la. Mo fer li tou pou gagn 14 000 XP. Pa kone, mwa, mo pa konn pies sa. Mo pa kone si pies sa mwatie serye, mwatie soz. Mo'nn trouve mwa kopia. Eh, aret, ou pe fini, vwala. Eh, atann. Eh, kisannla get laboutik toulezour la? Gaming, to pa ankor dan match. Mo kite. Romain, si, Romain, si enn zour to pwa Sky dan laboutik, to spam mwa mesaz. Atann, gaming. Eh, zour mo tann pwa Sky dan laboutik, mo alim mo PS4 direk. Mo rant dan Fortnite, mo al dan laboutik, mo aste. Apre, mo, Sa ki fale aste sa, nou. Romain, Romain, Ezekiel, sinon ki te la? Mo swazir to dormi, sa fer mo les mi amour leker. Ki fer? Be wa. Mo dir ali, mo avoy foto tou lor WhatsApp. Romain, mo paye 55. Ta, gaming, XP ver ke pre kot soz la to ti dir mwa la, la. Kouma ete? Ah, ah. Ayo, eh, kite mo, nou fer li ta. Wa. Ta, ta, Romain, twa, to sant to sansibilite. Mari vit sa. Hein? Non, mari vit sa, ta, pa pe ka. Me sa, zis bouton modifie avek koz. To soz la tousel, tou to kamera, we. Lor pou mwa pena halo, zis lor pou twa. Ah, gade, gade. Sa, zame ena trwa ha plas sa. Mo fini pran XP mov la, la, gaming. Bon, bann fi, hein? Solda, hein? Oh my God. E mo tou konstriksion laba tou. Eh, Romain, kontan mo fer ou ariv paye 53. Romain, lot kou, pa, lot kou, ti bizin fer mwa fer defi la pou Ezekiel. Solda kaspat. Eh, fer mwa ankor, mo met enn konstrikter pou nou ale la. Wey, to enn kon, twa. Vit, vit, fer bann mision la, ta. Eh, Romain, li enn bato. Eh, Romain, li enn bato. Degaz, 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 vinn rod dan masinn, vous êtes félé. Eh, ena enn la, ena enn la, la. Enn la, ha, mo fini pran la gaming. Kot ena ankor la? Deryer lakaz la, isi. Deryer lakaz la, isi. Wey. Avek to dir mwa, ena enn la par la. Wey, par laba. Sa mo kot lakaz la avan. Ena enn lot pies mov, ankor enn fwa. La. Ah, wey. Remet to pa deryer lakaz la, ta. Fer, ha, apre nou res bil. La, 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 la. Nou fini pran la. Oh, me wey, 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 wey. Ay la, get pies la. Ah, wey, mo trouve. Ave nou pran kot, la, kot la. Isi la kot sa li trouve. Ah, boukou de bullshit, eh. Rode li lor li la, Chantilly la, to kapav trouve vit sa. To fini pran li? Non. E vini. Ah, mo trouv li. Li la. Wey, mo trouv li. Ah wey, vre, omilie. Pff, mo kouyon. Ah, sa mo bizin, ah, la. Suisid twa, suisid twa, suisid twa, to pou aparet dan zone. Ah, be, wey, to ti ena defi an mitrayet. Be, ha, li pe pli feb to ti ena, Zako. Wey, mo pran, be, ena 20 kilo, mo pa pran. Wey, la, mo pa servi. Remarke kouma pa kapav pran lezafer ki pa lour, hein? Kone. Eh, di, oh, wey. Me sa demann nou donn H pou nou la dekorasion. Wey. Be wey. La, be wey, mo pou met fer sa, sa ma joystick. Be, fer li, aprann ta. Ta, Romain, lotokont sa mo fer enn kill la extraordinaire. Li'nn kaka lor enn dimoun. 256 met, Romain, piti ape galoupe kouma enn fou, ha, bal li'nn ramase la, ha. Bon, ena enn laba, ena enn lao tou la. La. Wey, ena enn laba la, mo kone. Bon, mo al lor seki devan mwa la. Lakel? Devan mwa, ena enn pies mov. Met to pwin touzour, mwa, mo pou al laba la. Hein? Mo dir, mwa, mo ti pe for dan pwin, mo dir ke mo fini mo match for dan pwin, mo regret li, mo bliye, mwa. Me wey, hein, 2000, mo dir. Me wey. Ler mo fini, ler mo fini, mo aret servi de so, mo dir pa gaspiy bal ankor. Eh, non, atann, atann. Ezekiel, to dwa li boulon la. Eh, wey. Kareman, mo sort la, mo met bos Ezekiel. Eh, gaming, li fors mwa met sa laba ankor. Ah, mo'nn fors twa. Mo'nn dir, get to nom. Get Ezekiel. Get to nom. Le Fortnite. Ah, to pa ti met so nom Bambi? Wey, to pa ti met mo nom Bambi. Non, met li enn lot nom plis ki Bambi la. Ah, me wi, mo ti vini pran isi alor, normalman pou li. Li la. Kot sa, gaming? Kot mo'nn pwinte ta. Kot to'nn pwinte? Korek, mo vini, mo vini. Mo finn fer enn kare tou, hein, pou mwa kan to vini, to ava rant dan kare la. Kot to pwin la? Koli. Ta, Romain, to bizin remersie sofer bis 50 fwa, hein. To fer, to ena dir bann mas normal, to remersie. Ki ena difisil la? Kote, kote? Be mwa, toultan mo respe, mo ena konplike dan tou, te, mo respekte. Anba pon, kote li ena? Mo pran li la. Mwa? 870. Pa kone, mo pou get zot sa sistem, se li si bon. Be, Romain, to fer konbo la, ok, Loser Fruit, akoz ki es pa ki blabla ankor. Ah non, kwin par la, par la, la gaming. Wi, anba pon retail. Mo finn met enn leskalie, se antouka vini. Wi. Ta, Romain, loto kom, mo pran, mo krwar, 3 XP par la, mo pran loto kom. Mo pran 3 XP, 3 XP, 4 XP loto kom. Be wi, me Gaming pe pran la, mo konn ena nou siziem XP. Wi, Gaming. Wi, inn fors mwa. Sa li sa. Se fors. Kot ete Gaming? Anba pon la, atann, mo met enn pwin laba. Ah wi. Mo swisid mwa. Fini la, sa ena ankor. Ena ankor, ta, ena 12 sa. Ena mwa devan. Ayo. Sa se enn lasans, sa se enn lasans. Ena ankor dan zonn sa, nou kite, ki nou fer? Dan lazonn ena enn. Kosa? Pre? Pa lwin. Enn mob. Oh, lwin, lwin, lwin. E nou kite? Atann, mo get enn kou kouma li ete vre, vre, la mo kapav gagn, ok, dakor. Li la. Sa semin la, badabim, badaboum, li la. Kite. Ena we. Fer mal enn time out. Mo pou ariv nivo 56 dan enn 2 minit. Tann, kite Gaming? What? Wi. Ena we, Romain, time out. Ah, non, mo ti kontan ki time out. Nivo 50. Lamwatie nivo 100. E non, e, si ti ankor ena, setadir, atann zis, dan 3 semenn, swa 4 semenn, nou fini ariv palie 100. Wi. Bon, kouma si mem zordi pa fer 53. La ki personn pe aprann la gaming. Bon, bien. La gaming. Gaming sa noob. Ah, yo pa vreman gaming pa la la. Dwight. Kouma to ena avek sa problem ouver kof la? Parski mo rant dan to kont, mo gagn sa bug la. Non, parski lor mo kont, mo pa pe gagne la. Me wi, taler la mem, taler la mem, mo zwe, mo friz enn kout lor mo kont, mo pa gagn nanye. Noob, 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 noob. Wey, gaming! Kot to ena leta, kot to ena XP? La. Kot to pran sa? Ah, yo Marlon. Atann, mo sit mo ski. Ki XP sa? Mov. Mo kone to konn mov la. Mo gagn dimal. Ki zot pe koze ta? Sa, je le sais. Eh, be to ka fer, ha? Bla, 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 sa. Bla, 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 dore ali. Mo aret kalkil li fer la. Na Romain aret koze. Remet to pa gaming. Be, mo, hein? Pa mo finn pran, atann, mo arete. Ta lisien. Taler la mo pas tro isi, bon. E vremem ena XP ta. Taler la mo pa ti pe rod fer lor kont Romain, mo pas la tou. Ta noob. Kouma expe gagn antou 6000 ki? 10 000. 10 000 ki 6000? 10 000? Ouais. 10 000. Eh, pa dir non la. Mersi. Ouais. To konn konte. Hein? Pa tou. Mo pran, mo krwar de pies ver, enn pies mov. Trouve la, Romain, mo bizin, Romain, trouve, mo bizin fer tou bann travay aster ki lor YouTube. Kote ena ankor la, gaming? Mo rode la. Kot sa? Mo pe rode ta. Lor montagn net dan fon, Misty. Be, demin? Si mo ariv a 53, mo pou ena 970 V-Bucks. Montagn Misty avek Forti la. Sa tou. De dernie, Ezekiel. De dernie. Si mo sove lemond? La, mo finn fer mo trwa defi sove lemond la. Mo fer 50 V-Bucks, mo pou ena 1000, ouais. Ouais. Demin? Mo pe aste li. Si li 1200 V-Bucks, mo aste li, mo danse. Ta, mo pou bizin zwenn lazourne, ata. Eh, tenez, Ezekiel, ouais, mo santi mwa, se 200 V-Bucks. Ezekiel, mo santi mwa zenere, mo donn twa li. Ouais, to gift mwa li, mo gift twa pa Skyler la. Kouma konn mwa foke? Eh. Mo ena avoy enn zafer 200 kado. Be mo rann li mwa, pou Sky. Romain, Romain, ekout sa la. Mwa, mo dir, mo gift li, mo dir, ayo, mo lame glise, mo pes kare. Mwa, vre. Rien pa ki soro do. Be, si enn pa ki soro do, pa kase li mem. Non, mo krwar pa li pou zwe enn pa ki soro. To krwar Renegade dife pou, kan pou nouvo custom pou Renegade twa? Non, enn skin diferan. Me li parey kouma Renegade. Enn zoli skin la. Atann, komie zoli skin ena la, hein? Skin 800. Skin bombeuse ki avan, inpe mwatie serye, mwatie vilin. Voleur de cœur. Enn tou. Akoz so lezir, mwa. Cowboy, ha? Sa gaming ready to. Romain, mo gagn emote panie 54 la. Li gagn emote sa, li pe res dan sa depi taler la. Emote panie 54. Kone. Lamizik la, li pe res dan sa. Game finn agou mem, wi, pa 84, ou vilin, hein, tou sa, ye. Pascal bien pli zoli ki tou skin ki ete la. Pascal, mwatie serye, mwatie bom, pa kone. Non, li zis serye, ki mwatie bom, mwatie serye, zis serye. Ale, ale, kot sa, kot sa, kot sa? Ah, rode, mo gagn per ar ou, mwa. Bwa koli, ah. Let's go gaming, je te suis, mon ami. T'as le côté map. Non. Zéro. Bon, bann frer, wa, vreman, me sa, mo fini fer mo defi sov lemond, apre mo vini. Eh non, mo gagn riye, mo gagn riye ki, mo leve, mo pe atann. Eh, Ezekiel, ekout sa, mo leve, mo atann, mo alim mo telefonn, mo vinn zwe 10 er, ariv 10 er, ah non, 9 er edmi, mo zwe zordi. Hein. Telefon, rat. To kout to kouzin la. Non, koz kot to kouzin. Oh, telefon. Ouais, se so kouzin la. Sa, so kouzin, so wifi, mo pa bon. Pa kot li mem, to ti zwe soz Romain, PS4. Me Romain, to kouzin Krish? Par azar, to kouzin pa Krish? Eh, zot Krish gramatin. Ouais. Mon Dieu. Nou zwe sov lemond. Nou zwe de trwa fwa dan pwin, apre li inn ale. E pandan mo rat montagn, hein, pa nana. Gete kwa nana. Kot depe. Hem, hein? Pa lot kote la. Me gete la. Li laba? No. Me, e pa la mwa, ha, montagn la, hein? Non, e, Misty, ah, mo kone Misty. Nou, kan nou pran li, kan nou ti pran li. Me, get bien lor ki montagn. Ale, e, mo gagn per. Ah. Ah, ouais, ouais, ouais. Kouler ver, gaming. Ouais, kouler ver, ouais, nou ti pran li. Foti la, foti la. Nou pran? Ki foti? Non. Me kanmem, mo bi pa milion la. Bizin pran tirolienn. To bizin pran tirolienn, to monte, to trouv enn pies ver lao. Mo finn pa dir mo fer li. Be ouais. Be ouais, to rod dan zone la, to danse, to pa tirolienn. Ah. Be ouais. Be, mo dir, nou al dan zone dan. Mo pa dir sa, lazone pe vini, twa la. Kan ena tanpet pe vini, li dir zone pe vini. E twa pe zone. Ta, gaming, met to pwin pil kot ete. Mo pa kapav, pena, mo ave tirolienn pena, pena, mo trouv li lor map. Nou bizin kit match la. Pran tirolienn, hein, mo kapav, pite, mo kapav pran li. Non, tirolienn la tro lwin, non. To la, la, laba la, kot mo pwin ete, lao la. Ouais. Pran tirolienn, mont lao laba. Ouais, me pran tirolienn la, la. Ah, mo trouve, mo trouve. Ena ankor enn, enn dernie, nana gaming. Non, fini. Ah ben, nou kontign match la. Nou pena fini ki pou kontign match. E nou bout. Nou kite trankil, tata. Enn ti topen la, pankor fer topen ditou la. Sa, Robert, zame to konn kouma fer to bann depi zafer. Bon, bon, la to fer avan la. Mo pa dir to fer mwa. Hein? Wi, apre fer defi sa. Wi. Ou pran 30 segonn pou pran rekonpans. Eh, mo pa fer li la. Se pa dir, se pa dir. Non, se pa dir. Krish. Me ta ki difficult mo fer la, Romain, pou twa? Mo fer extorquer. XP. Remersie Sophia B. Apre ki mo fer ankor? Ouver kof. Wi. Wi. E mo fer tou pou ou kontan. Mersi, pa dir li sa. Oh, si ou non, se mwa mesaz, mersi. Mo dan Creative Gaming? Non. Ki non? Ena enn defi ankor pou fer, pena, pa fini la. Ki defi? Ki defi, ki defi, to fou? Sa, mwa manz, mwa sa, mo gagn 14 000 XP. Mwa manz nouritir. Ankor 405 lor 500. Bon, alor, ki defi? Vit, sa, mo fer to finn teknik la. Materio. Alala, Kurt inn rezwenn. Me ki Kurt, ki we? Ki we la? Me to pa vini apre la? Bon, mo bizin ouver enn ta loot. Ouver enn kof. Wa. A mo, kouma mo fer la? A, kouma mo met li bien kote la, mo ti fer sa moman. Atann, mo fer ki we, baba la pou met li. Sa non, mo fer zafer plore, ale, apre mo fer zafer ker. La, apre plore, apre exclure. Kote ete, kote ete, mo ti la. Ok, 5. Dakor, dakor. Kwa? Ezekiel, Ezekiel, met duo, met duo, nou bizin fer enn ta bann duo la. Atann. Met duo, met duo, mo met duo la, la gos. Nou al Catchy Corner, nou touy tou bann bot la. Ok. Ta, remet to vinn setting la, to gro relet dimoun la. To pa gro relet virtuel, ha? Sa, me mari, se sa, sa. Wa. Sa mari. Me se tou scrap bot. Se word. Frer, me mari vit sa pos. Ah. fer. Kategori Nooby. Wala Nooby. To fou? To fou? Wey, mo pe, taler la, demann gaming, wey, ou fou? Pou pli vit. Parski mo pe touye la kamera, pe touye, hein? To kamera, to kamera, kamera, wey, kamera. Anfet, kamera to sansibilite la, zot mod de kamera. Apre, pe fer ou la. Me mo, bad gaming. The noob. Eh, enn zot mor aktielman. Wey, mo krwar enn mor. Se mwa non, mo pe 12, 13 mwa. Sa tou, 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 bien sa, fou. 12, 13, sa ve 12, desann 13. Merd. Ezekiel! Ezekiel, Ezekiel, vini, vini, kalme, kalme. Degiz twa, degiz twa. Ena dimoun la, la, la. Vit pe rez la. Eh, ve de lisien. Nou pa trouv nou, pa trouv nou, pa trouv nou. Non! Enn lot team! Enn lot team! Fils de chien! What? Mo gagn nouvo zafer? Relanse, relanse. Ah. Je m'en fous complètement. Touy li. Eh, me ti krwar so gran kouzinn la. Oh. Ou pe kouma fer, wa? Tchou! Ena non. Tchou, eh, gagn mari bon ping, ah. Ah! Se bon, sa kamera bon devan li. Romain, to fini, wi, non? Ale, nou pe fer defi, nou. Kone. Bon, donk, mwa, sa, mo ena 70. Eh, ta Romain, jumpscare la, kan to tape, fer enn kouler rouz, sa, so atak normal. Mo pe gete. Mo pe gete, me zot de noob. Non, kan li tape, li fer enn zoli son, me kan li tape, li rouz, li fer kouma enn pies normal. Non, non, zis zonn. Enn ti zekler zonn, sa mem tou. Bon, mo pe fer skin la, mwa. Regarde, swa nanye, swa pies sa. Wi? Ah wi, pare. Avek kamarad, se ta gagn. Pare. Fer. Non. E bann, anvi ale, bye. Ki fer? Mo bizin ale, taler.